Leur forme était semblable à la danse, mais les enfants du loup se jouaient en silence, sachant bien qu'à deux pas ne dormait qu'à demi, s'accouche dans ses murs l'homme leur ennemi. Le père était debout, et plus loin contre un arbre, sa louve reposée, comme celle de marbre, qu'adoraient les Romains, et dont les flancs bleus couvraient les demi-dieux, Vénus et Romulus. Le loup